A todos los médicos y trabajadores de los hospitales. Maymave pohãnohára ha tasyo mba'apoharakuérape. A continuación, escucharán las voces de todo el Paraguay. Son las voces de los directores del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní de nuestro país, con este único mensaje. Mucha fuerza, doctores, enfermeras y personal de blanco. Mbarete peẽme, aníke penekangy, aníke peñeme'ẽ, Paraguay oĩ penendive. Y a todos en el Paraguay les pedimos que no salgan de sus casas. Ha opavavetépe rojerure peteĩ mba'énte, aníke pesẽ pende rógagui. Coronavirus niko ndaha'éi vyrorei. Epyta nde rógape, Paraguay. Quédate en tu casa, Paraguay. Soy Zulma Trinidad del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní de la Regional San Estanislao. Muchísima fuerza a todos los doctores, doctoras, a los enfermeros, enfermeras. Aníke peñeme'ẽ, Paraguay oĩ penendive. Che réra Porfiria Orrego Invernizzi, Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní Regional Paraguarí sãmbyhyhára. Mucha fuerza a los doctores, enfermeras y personal de blanco. Mbarete peẽme g̃uarã, aníke peñeme'ẽ, aníke penekangy. Paraguay oĩ penendive. Mbo'ehára Carlos Ferreira, Guarani mbo'ehára, Regional Fernando Lamora. Ko marandu rupive aguerahaka mi monguerahárape, ipytyvõhárape, opavave oipytyvõva ko ñane retãme umi mba'asy mymbachu'i ñaña ñandaho'íva, mbarete ha taojejaho'i penderehe umi py'aguapy, tesãi ha kyre'ỹ pemonguera ha tapemopu'ã Paraguay retã. Aguyje. Maitei maymávape, che ha'e Petrona Alvarenga de González, Regional Ciudad del Este ha Santa Rita motenondehára. A todos los doctores, doctoras, enfermeras, enfermeros, personal de blanco, mucha fuerza aníke penekangýtei Paraguay oĩ penendive. Maitei, che réra María Antonia Rojas Aranda, táva Ka'asapa motenondehára. Mucha fuerza para los doctores, enfermeras y personal de blanco. Mbarete peẽme, aníke peñeme'ẽ, Paraguay oĩ penendive. Pastora Leguizamón Riveros, Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní Regional Karapegua pegua motenondehára. Mucha fuerza, doctores, enfermeras, personal de blanco, mbarete peẽme, aníke peñeme'ẽ, Paraguay oĩ penendive. Che réra Selva Acosta, Regional Asunción Centro pegua. Mucha fuerza doctoras, doctores, enfermeras, enfermeros y personal de blanco. Mbarete ha añuã peẽme g̃uarã. Aníke peñeme'ẽ, aníke penekane'õ. Paraguay oĩ penendive. Che ha'e Zulma Mareco, sãmbyhyhára Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní Itacurubí del Rosario. Ame'ẽse mucha fuerza a los doctores, enfermeras y personal de blanco. Mbarete peẽme, aníke peñeme'ẽ, Paraguay oĩ penendive. Che ha'e mbo'ehára Derlis Rubén González Gamarra, sãmbyhyhára Regional Itaipyte Alto Paraná Norte del Instituto de Educación Superior Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní. Mucha fuerza doctores, doctoras, enfermeros, enfermeras, personal de blanco. Mbarete peẽme ani peñeme'ẽ Paraguay oĩ penendive. Che cheréra Mariela Cabrera Gauto, motenondehára Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní táva Eusebio Ayala-pe, ha'ese peẽme pohãnoharakuéra peguerekókena mbarete. Ore ore róga guive ko'ẽ ko'ẽre roñembo'e hína Ñandejára ha Tupãsýme ome'ẽ hag̃ua peẽme mba'ekuaaita ikatu hag̃uáicha peipytyvõ ñande rapichakueramimi hasykatúvape. Che réra Teresa Beatriz Cardozo Chávez, táva Kuruguaty ha Puente Kyha motenondehára. Mucha fuerza doctores, enfermeras y personal del blanco. Mbarete peẽme, aníke peñeme'ẽ, Paraguay oĩ penendive. Che réra Lorenza Morel de Marecos, sãmbyhyhára Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní Regional Emboscada. Mucha fuerza, doctores, enfermeras y personal de blanco. Mbarete peẽme, aníke peñeme'ẽ, Paraguái oĩ penendive. Maitei che mbo'ehára Ramón, táva Doctor Juan Manuel Fruto pegua myakãhára, mbarete doctores, enfermero, blanco toĩ penendive, aníke penekangytei. Che ha'e Miriam Bernarda Osorio Quindygua, amotenonde Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní ko'ápe. Fuerzas para los doctores, a los personales de blanco, a las enfermeras, a los enfermeros. Paraguay le necesita ha ore roĩ pende yke rehe. Gladys Bernato Jover, Ateneo Regional Posadas Misiones Argentina pegua. Mbarete peẽme, aníke peñeme'ẽ, Paraguái oĩ penendive. Aguyje. Che cheréra Matilde Galeano, sãmbyhyhára táva Aregua pegua, Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní. Ha'esemínteko peẽme aníkena peñeme'ẽ, ani penekangy, Paraguái oĩ penendive. Mi nombre es Mari Cristina Escobar de Argüello, soy directora regional de Capiatá. Mucha fuerza, doctores, enfermeras, personal de blanco. Mbarete peẽme, aníke peñeme'ẽ. Paraguái oĩ penendive. Mba'éichapa, che réra Jorge Román Gómez, Regional Ituzaingó sãmbyhyhára, Corrientes pegua. Queridos médicos y enfermeras y todo aquel personal que está trabajando en estos momentos en los hospitales. Mbarete peẽme, aníke peñeme'ẽ, Paraguái oĩ penendive. Maitei mba'éichapa, che cheréra Irene Segovia de Villamayor, sãmbyhyhára Regional Santísima Trinidad pegua. Ha'ese mucha fuerza doctores, enfermeras y todo el personal de blanco. Mbarete peẽme g̃uarã. Aníke peñeme'ẽ, Paraguái oĩ penendive. Luis Lugo Medina, Regional Limpio Luque, personal de blanco, doctores, enfermeras, enfermeros, katupyry, mbarete, aníke penekangy, Paraguái oĩ penendive. Mucha fuerza. Marcelina Muñoz de González, sãmbyhyhára Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, Regional Pedro Juan Caballero ha Capitán Vado pegua. Mucha fuerza, doctores y personal de blanco. Mbarete peẽme, aníke peñeme'ẽ, Paraguái oĩ penendive. Miguel Domínguez Arbe, omotenondéva hína Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, táva Villa Hayes, Chaco Paraguayo-pe. Maymáva doctores, enfermeras, gente pemba'apóva hína hospital-ha rupi, amog̃uahẽ peẽme mbarete, ajopojopy mbarete ha peteĩ añuã, aikuaa rupi mba'eichaitépa pejepytaso hína ñane retã Paraguái rayhupápe. Aníke penekangýti, Paraguái oĩ pende ykére. Che réra Aide Villalba, Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní Regional San Pedro del Paraná sãmbyhyhára. Mucha fuerza doctores, enfermeras y personal de blanco. Mbarete peẽme, aníke peñeme'ẽ, Paraguái oĩ penendive. Soy la doctora Juana Ramona Ayala Colmán, directora de la Regional Ypacaraí. A todos los personales de blanco, doctores, enfermeros y demás compañeros de trabajo, les deseo mucha fuerza, mucha fortaleza. Aníke peñeme'ẽte, Paraguái oĩ penendive. Che ha'e Felicia Esther Vázquez Saucedo, Instituto de Educación Superior, Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, Regional Repatriación pegua sãmbyhyhára. Mucha fuerza, doctoras, doctores, enfermeras y personal de blanco. Mbarete peẽme g̃uarã, aníke penekangy, Paraguái ningo oĩ penendive. Che réra Saturnina Díaz, che Regional General Resquín Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní. Mucha fuerza doctores, enfermeras y personal de blanco. Mbarete peẽme, aníke penekangýti, Paraguái oĩ penendive. Che réra Catalino Gilberto Recalde, sãmbyhyhára Ateneo Lengua y Cultura Guaraní Regional Villeta pegua. Mucha fuerza doctores, enfermera, en fin, personal de blanco en general. Aníke peñeme'ẽ, Paraguái oĩ penendive. Soy Herminia Riva del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní Regional Yvyja'u. Mucha fuerza a los médicos y personal de blanco. Paraguay oĩ penendive. Che ha'e Juan Félix González, Regional Yataity del Norte, Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní sãmbyhyhára. Mucha fuerza, doctores, enfermeras y personales de blanco. Mbarete peẽme, aníke peñeme'ẽtei. Paraguay oĩ penendive. Ramona Ayala Colmán, Regional Edelira, Regional María Auxiliadora motenondehára Itapúa pegua, aníke penekangy, médicos, enfermeros, limpiadores, peiméva hína hasykatúa ykére, Paraguay oĩ penendive. Che réra Ana Dora Leguizamón de Rojas, sãmbyhyhára del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní Regional Mbujape. Mucha fuerza para los doctores, enfermeras y personales de blanco. Mbarete peẽme g̃uarã, aníke peñeme'ẽ, Paraguay oĩ penendive. Che ha'e tembikuaajára Federico González Escobar osãmbyhýva Regional Concepción ha táva Presidente Franco, ajerure Tupã ha isýpe ome'ẽ haguã pokatu py'aguapy ha mbarete, doctor, enfermera ha omba'apóva guive tasyópe oipohano haguã umi tapicha hasývape ha pya'e omonguera haguã. Aníke pene kangýtei, Paraguay oĩ penendive. Che réra Magdalena Valiente, motenondehára Regional Isla Puku pegua. Mucha fuerza, doctores, enfermeras y personal de blanco. Mbarete peẽme g̃uarã. Aníke peñeme'ẽ, Paraguay oĩ penendive. Pohãno ha pytyvõharakuéra, Paraguái ojerovia penderehe. Pende poguýpe oĩ tesãi ha py'aguapy. Aníke ñanekangy. Encarnación guive, mbo'ehára César Silva penemomaitei. Che réra Blanca Elisa Jiménez González, sãmbyhyhára Campo Grande pegua. A todos los doctores, enfermeros y personal de blanco, mucha fuerza. Mbarete peẽme g̃uarã. Ani peñeme'ẽ, Paraguay oĩ penendive. Che réra Castorina González de Beca, sãmbyhyhára regional Iturbegua. Amohasa che remiandu opavave pohãnohárape ha mayma pytyvõhára oĩva tasyópe, doctores, enfermeras ha personal de blanco-pe. Mbarete peẽme, aníke peñeme'ẽ, Paraguay oĩ penendive. Carmen Caballero de Vera, Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní Regional General Aquino motenondehára, mucha fuerza doctores, enfermeras y personal de blanco. Mbarete peẽme, aníke peñeme'ẽ, Paraguay oĩ penendive. Che hína mbo'ehára Javier Arévalo Morel, sãmbyhyhára del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní Regional San Juan Nepomuceno. Mucha fuerza a los profesionales médicos, enfermeras, personal de blanco. Mbarete peẽme, aníke peñeme'ẽ, Paraguay oĩ penendive. Che ha'e mbo'ehára Felipe Neri Miranda, táva Tomatigua. Pohãnoharakuéra, ajerure Ñandejárape tome'ẽ peme mbarete, tesãi ha arandu. Paraguái ñane retã oikotevẽ pende rehe. Táva Tovatĩ guive roime penendive. Mbarete peẽme g̃uarã. Che ha'e sãmbyhyhára Pablo Núñez Ramírez, motenondehára Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní Regional Buenavista, Departamento Ka'asapa pegua. Mucha fuerza a todos los doctores, enfermeras, personales blanco. Mbarete peẽme g̃uarã, ani penekangýtei. Paraguay oĩ penendive.